thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu zing caan zong amah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. A hram pray and worship in caan kan hman dih hnuah kan caan kan program lei ah kan van lut thluahmah ko lai le a hramthawknak ah Bible ca ka rel lai le ka rel dih in hramthawk thla ka rak cam te lai keimah nih. Luka dal 18 cang 16 in cang 17 nak ka rak si lai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ngakchia cu a auh hna i ngakchia kha ka sinah ratter ko hna u, annih kha dawn hna hlah u, zeicahtiah Pathian pennak cu hi bantuk mi hna ta hi pei a si cu. Hihi philh hlah u, Pathian pennak hi ngakchia nih a rak i cohlan bantukin a cohlang lomi cu cu pennak chungah cun an lut bal lai lo, tiah a ti. Thla ka rak cam lai. Liang bik a thiang Bawipa tuzing caan tuchun caan zongah Bawipa nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan hrawmh i ni tiang te damnak he lam na kan hruainak cungah Bawipa kan i lawm tuk na min thiang kan thangṭhat ko. Tuzing caan tuchun caan zongah Bawipa ngakchia program in nangmah thangṭhatnak caan kan rak hman lai dingmi chungah Bawipa caan a neitu ngakchia bik in upa bik tiang pumpak pakhat cio kan hmurka kan leidang kan sining kan nunnak he na thiang thlarau in kan thawm law kan umpi law hika hmun ah a rami vialte pumpak pakhat cio le caan hmangtu kan caah thluachuahnak thar kan pekpiak ko. Kan thlarau, kan taksa, kan thinlung caah damnak ṭha thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko sawh ti na sinah zaangfahnak kan nawl. Zeizong cungah Bawipa kan i lawm tuk kan caan kan sining vialte na kut chungah chaan bu in Jesuh Khrih min thla ka cam ka Pathian. Amen. Kan program piaktu ding kha KG phu laksawng a kan pek piaktu dingah khan Church Pastor Reverend Thong Kung rak si lai cun junior phu zong kha Church Pastor Reverend Thong Kung nih khan a rak kan pek piak ṭhan te lai. Cucun primary phu le senior phu kha Church President Pu Ṭhapeng Kam nih a kan pek piak te lai. Kan caan kan suai ning in mah le caan cio ah caan kan rak hmannak lai kan sawm hna thawhlawm khal lai ah ka rak dir ṭhan te lai. Vancung khua a ummi kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kha a chim. Cu cauk ah bia ṭha tampi ka hmu. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Amah kha philh i lamtlau hmanh ning law ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut chungah rianrang in ka ut ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Dawtnak in vailam ah rualu a lo. Jesuh a ka dawt ngaite a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka hla sung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin. ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Pakhat, a hme pakhat, a hramthawk ah Pathian nih van le vawlei a. Chawnglang kan rel hna lai, kan zapi tein kan dir hna lai. Tuni chawnglang kan rel dingmi cu a tlangpi ngakchia hna ni si lai. Cu caan ah cun a zultu hna kha a sinah an ra i vancung pennak ah ahodah a ngan bik tiah an hal. Cun ngakchia, hi bantuk pakhat khat kha ka min in nan, nan, nan conglawmh hna ahcun keimah nan ka conglawmh a si. Mi zeimaw nih ngakchia hna kha Jesuh sinah khan an ratpi hna i an cung i a kut chiah awk le thlacampiak hna awkah an nawl, sihmanhsehlaw a zultu nih khan an rak sik hna. Cun an cungah a kut a chuan i an kal. Jesuh cu a hung ṭhang i thlarau in a ṭhawngmi a si. Pathian hmai le minung hmaiah mithmai ṭha a hmu. Kan zapi tein kan ṭhu hna lai. Atu cu thawhlawm kholnak caan si lai i Baibal ca ka van kai thimmi ka van rel hmasa lai. Ka rel dih in nanmah le nan caan cio nan rak chuahnak lai kan sawm hna. Luka dal 12 caang 30 in caang 30 le caang hnihnak. Turun hmete hna nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan Pa nih pennak cu nanmah kha pek an duh hna. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei khawh hna lo caah a zor lei an panh bal lai lo. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak an pekpiak ko seh. အချိန်ကောင်းပြီးစင်ပေးတဲ့ဘုရားသခင်ကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All my days, I want to praise. Hallelujah, a zungzal in a kan daw i a dawtnak in a kan kilveng zaltu kan biakmi kan Pathian hmasa bik na min thiang kan thangṭhat. Ka Pa, tuni chan zong nangmah nih lam na kan hruai, na dawtnak he hika hmun chungah i pumhkhawmhnak thazaang thar, ruahnak thar na kan pek rih caah ka Pa, lungthin thar he na sinah kan rak ra ṭhan rih. Kan rak rat tikah ka Pa, nangmah na hmai ah kan rak rat ṭhan tikah na kan pek ciami thluachuah chungin kutput tlawmpal te he na sinah kan rak ra ṭhan. Kan ratpimi kutput siseh ka Pa, hi bantukin nangmah sinah an pe chan kho ṭhantu kan si zungzal khawh nakhnga ding caah na thluachuahnak hi kan toih thlak zungzal ko rih suah tiah khamhtu Jesuh Khrih nih min thiang bochan thlan cang Pa Pathian. Sorry saka caan kha ka van i pal le atu cu junior phun i caan a kan hman piaknak caan si lai le mate te khan caan kan rak dir cio nak lai kan sawm hna. Salm fung 76 cangkhatnak. Bawipa cu an i dang le an thazaang an si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never fly o'er the enemy, but I am in the Lord's army. I am in the Lord's army. Yes, sir! I am in the Lord's army. Yes, sir! I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never fly o'er the enemy, but I'm in the Lord's army. Yes, sir! I'm in the Lord's army. Yes, sir! I'm in the Lord's army. Yes, sir! I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never fly o'er the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. Yes, sir! I'm in the Lord's army. Yes, sir! I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never fly o'er the enemy, but I'm in the Lord's army. Yes, sir! Caan karlak te ah keimah zong ka van i tenh ta ve ko lai. Zeiti si zong ah nihin ni Pathian biakinn thiang a rami nan dihlak cungah Pathian nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Cun atu bantukin hin ngakchia ni caan hna ah hin kan fale tete i dawh tuk in hi bantukin Pathian thangṭhatnak an van an tuahmi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe hna selaw nikhat hnu nikhat an ṭhannak ah Pathian nih lamhruai zungzal ko hna seh. An nu an pa zong Pathian lei ah kar a hlanpi khotu an si khawh nakhnga ding caah Pathian nih lamhruai ko hna seh ti kha chim ka van duh. I atu zong kannih zong kan caan a si bantuk te khan sawmnak te kha tuah ka van nin duh ve hna. I kannih chungkhur khar hi a luan ciami caan ah kan ngaihchiatnak caan ah a kan hnemtu hi CMC chungkhar nan si. I cu bantuk cun atu zong lunglawmhnak zei kan nupi ṭhitnak caan kha kan kan caan kha a si ve tikah khan mah zong cu zei ti si hmanh ah CMC chungkhar nih kan lunglawmhnak te hi rak kan hrawmpi ve ko law timi te kha ka van in sawm duh hna. I hika hin pengza hi kei a nu nih hin a hrin lawng hi a hrin hna i a zohkhenhtu hi keimah hi an unau rual te hin a zohkhenhtu hna hi keimah hi ka si. Mah tikah hin Ka fa tining ka fa bak ka chungchuak bantuk hin i ka dawtmi hi a si ve. I amah hika hin CMC chungkhar ah hin ani hi zeihmanh a chambaunak zong tampi ko lai. Khrihfabu cawlcanghnak zongah zeihmanh zongah hin a tlamtlin lonak tampi ko lai. Sihmanhsehlaw hi bantukin CMC cu kha bantuk kha kan i zoh lo i hi bantuk chiatni ṭhatni kan ton caan ah hin hmunkhat te aa chuahpi zungzal mi le aa bawmchanmi hi kan si bantuk tein zei a si zongah tuzar cacawn zarhteni suimilam 4 le cheu khin a si lai i Sindorim si a kal umnak te zong a ṭha ngaingai ko. Zei ti si zongah khan telpi khawh le chuahpi khawh kan zuam cio ko law timi te kha ka van in sawm duh hna. Cun hika hin sawmnak ca te zong kha ka hmu lo ti hin lo tein a cheu cu kan hawi kan kuatmi hna te zong kha an um ko hna. Asinain kan hmuh ṭung lo a timi tete zong kha an um pah len. Sihmanhsehlaw kan in pek dih ko hna. CMC chungkhar cu nan dihlak in sawm nan si ko timi te kha van chim ka duh. Ka lawm. Mah vial cu siseh, zeicah ti cu a caan aa tet tuk tikah khan mah vial cu siseh, nan dihlak tein chuahpi khawh kan zuam cio ko law tiah kan von sawm ṭhan hna. ကျွန်တော်တို့ Mission Committee ဘက်ကနေမှအချိန်အနည်းငယ်ယူချင်ပါတယ်။အာရှုစွာကျွန်တော်တို့အလှူခံထားတဲ့အရာပေါ့နော်။ကျွန်တော်တို့ mission field ကိုပေးပေးပို့ဖို့ရာအတွက်ပေါ့နော်။ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်မှာရှိတဲ့ယုံကြည်သူများနေမှအာပေးလှူကြဖို့ရာအတွက်ကျွန်တော်တို့ဖော်ပြထားတဲ့အတိုင်းပေါ့နော်။အဝတ်စားတွေအားလုံးကျွန်တော်တို့မျှော်လင့်တဲ့အရာထက်အများကြီးပေါ့နော်။အာစေနာရှိစွာနဲ့ပါဝင်ကြတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ကြောင်းဦးစွာဖော်ပြလိုပါတယ်။နောက်ပြီးကျွန်တော်တို့စာအိတ်လေးတွေလည်းပေါ့နော် mission စာအိတ်လေးတွေလည်းပေးထားတာရှိတယ်။နောက်ပြီး mission field အတွက်လိုအပ်တဲ့အရာလေးတွေအတွက်ပါဝင်လှူဒါန်းပေးကြတဲ့သူအယောက်စီတိုင်းငွေကြေးအပြင်ပါဝင်လှူဒါန်းပေးတော်သူအယောက်စီတိုင်းအတွက်လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါစာရင်းလေးတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လာမယ့်အပတ်ထဲလောက်မှာအားလုံးကျွန်တော်တို့ update လုပ်ပေးမယ်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လောက်ရတယ်ဆိုတဲ့အရာလေးတွေလည်းပေါ့နော်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ mission bank စာအုပ်ကသွားတိတ်တဲ့ခါမှာကုံသွားတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးစာရင်းကအားလုံးမထွက်နိုင်ဘူးပေါ့နော်။တချို့တွေကြတော့ကျွန်တော်တို့အကြောင်းမကြောင်းနဲ့တိုက်ရိုက်ထည့်ပေးတာတွေရှိတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့တိတ်လို့မရဘူးဆရာမဟိုဘောနော်အကူညီတောင်းထားတယ်လာမယ့်ပတ်ထဲမှာကျွန်တော်တို့စာအုပ်အတက်လုပ်ပြီးမှအားလုံးတိတ်ပြီးမှထွက်လာတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့အတည်ပြုလို့ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်လာမယ့်ပတ်ထဲမှာကျွန်တော်တို့အာ update လုပ်ပေးမှာဖြစ်တယ်နောက်ပြီးကျွန်တော်တို့အဝတ်စားတွေလည်းလာမယ့်ပတ်ထဲမှာအားလုံးကျွန်တော်တို့ mission field ကိုပို့ဆောင်သွားမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးလာမယ့်ဒီလပေါ့နော်24ရက်နေ့လာမယ့်နှစ်ပတ်မြောက်သုံးပတ်မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ mission committee ရဲ့ဦးဆောင်ခြင်းအားဖြင့်အသင်းတော်ထဲမှာရှိတော့ယုံကြည်သူညီကောင်မောင်နှမတို့တယောက်ချင်းစီ family အားဖြင့်တော်လည်းကောင်းပေါ့နော်ပါဝင်လို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့အာယောင်ကီချူဆူတောင်းတောင်ကိုအာတွားပြီးမှပေါ့နော်စနေနေ့24ရက်နေ့ပေါ့နော်မေလ24ရက်နေ့ကိုအဲ့မှာကျွန်တော်တို့အချိန်အာသုံးမှာဖြစ်တဲ့အတွက်မိသားစုတွေတူတယောက်ချင်းစီတော်လည်းကောင်းဒီမှာရှိတော့ညီကောင်မောင်နှမတို့တယောက်ချင်းစီပါဝင်ပေးကြဖို့ရန်အတွက်မြတ်တရခံချင်တယ်ကျွန်တော်တို့မနေ့၈ခွဲ9ကနေပေါ့နော်ညနေ4နာရီလောက်အထိကျွန်တော်တို့အာဆူတောင်းတောင်းမှာကျွန်တော်တို့တာသနာအတွက်တော်လည်းကောင်းတင်းတော်အတွက်တော်လည်းကောင်းကျွန်တော်တို့အာဆူတောင်းဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အားလုံးပါဝင်ပေးဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်နေ့လယ်စာလည်းပြင်ဆင်ပေးမှာဖြစ်လို့ကျွန်တော်တို့ကားအတွက်လည်းပေါ့နော်ဆရာအာကို Isaac ကအားလုံး booking လုပ်ထားပြီးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဟိုမှာကောင်းကောင်းမွန်မွန်နဲ့အာချိန်သုံးနိုင်ဖို့ရန်အတွက်နောက်ပြီးအဲ့နေ့မှာကျွန်တော်တို့အာ mission committee ဟာဆိုရင်လူနည်းစုလေးပဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အတင်းတော်တာဝန်ပေးထားကျွန်တော်၄၅ယောက်ကျွန်တော်တို့ feedback အများကြီးကျွန်တော်လုပ်လို့ရအောင်အာတတ်နိုင်ဆုံးပြင်ဆင်ထားမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အဲ့မှာလာရောက်တဲ့သူတွေကနေ feedback ပေးမှကျွန်တော်တို့နောက်အကြံဉာဏ်တွေပေးမှနောက်နှစ်မှာဘယ်လိုလုပ်မယ်ဆိုတဲ့အရာလေးလည်းဆုတောင်းချက်အားဖြင့်လှုပ်ဆောင်သွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်အရောက်စတိုင်းပါဝင်ပေးကြဖို့ရန်အတွက်မြတ်တရက်ခံချင်ပါတယ်အရောက်စတိုင်းပေါ်နိုင်ကျေးဇူးတင်တယ် Nihin Bawipa thawhṭhan ni i CE caan hman zarh i Pathian thangṭhat in a rak chuak khomi hi kan tam ngaingai 170 lengkai kan i tel kho. A rak chuaktu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih thar in pe ko hna seh. A hawi thar donnak kan nei ta hna lai. Kan biakinn i tuzan le a voikhannak bia kan telpitu hawi thar nan um ahcun zaangfahnak tein a hmai te rak kan chuahpiak ta u law mah le mah theihternak te kha rak kan neih ta u law tiah kan in sawm hna. hmai te ah hin rak kan chuah piak ta law zaangfahnak tein kuttlaihnak an tuah piaktu ding han kan pastor pa zaangfahnak tein. Ka min cu David, David ka si. Ka khua cu Falam peng, India Mizoram lam nai Lotharon, Lotha khua in rami ka si. Atu hi E74 visa in Busan lam ah hna ka ṭuan ne ro lai si. Na zaten Bawipa in lo thluachuah hai seh ka lungawi. Hawi thar a kan talpitu Val si ṭheo ko lai te Val David cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha Khrihfabu aiawh in van chim ta kan duh. Bulletin te van zoh ta law nizan kan sport day kha nan van theih cia bantuk zei team he champion an si kha John kan si maw kha si lo hme. Mark a si Mark zei si bo te phala a ngah piak tu kha Matthew nan si nan cungah congratulation kan in pek thiam ko hna e. Tuzan lei zan riah chin hau kan i hrawm dingmi hi siama ni ni nih nai i a unu a thi i ngaihchiatnak an tonmi kha Khrihfabu nih kan tuarpinak hna kha kan lung ai lawm tuk timi zanriah kan hrawmhmi si cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Nan ngaihchiatnak tu kha Bawipa nih a thar in hnem ko hna seh ti zong kha Khrihfabu nih camnak in kan in bawmh hna. Chero Chekhon in biakinn thiang a rak pumi bank a kuami nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha van chim ta kan duh. Hika zong thawngthanhnak te kha cu palinak tiang kha cu ka van nolh ti la lo, van zoh ko u law mah le lungcheh ning cio te khan nan rak thawh cio nak lai Bo Krim in kan in sawm hna. Kan hnung i Kawlram lihninh ruang i har tongmi ca bawmhnak kan timi kha hika zawn bulletin te kha van zoh cio ko u law bupi nih khan ting 30 kan bawmh. Cun thawhlawm siseh bank in kenkip in kut nan rak samhmi kha ting 16 renglo si a zapi ah khan ting 40 ting ruk le thong 45 kha si. Kawlram phaisa cun 150 dengmang kha chuak kho mah te kha Kawlram lihninh i har tongmi caah Khrihfabu nih kan bawmh khawhmi si. Kut rak samhtu nan dihlak cungah Bawipa na thlarchuahnak an pe ko hna seh. Atu nai i ka nu Zingchin nu a chim bang khan hmaizarh cu hika zawn in kan member simi Val Peng Za Thang le Leng Dawt Lempar ṭhitumnak puai ah khan aho paoh CMC Khrihfabu cu chiat ni ṭhat ni ah ai chuah hnawh pengmi kan si bantuk khan aho hmanh pel lo tein khi ni ah khin an lunglawmhnak rak hrawmpi cio dingin hika zawn a thar in van in sawm ta hna kan duh. Hmaizarh caan hmannak te kha van zoh ta u law hmaizarh kha Mother Day si bantuk khan hika zawn i bulletin a min ai telmi te kha ti aho hmanh pel lo tein hika zawn hmaizarh Mother Day Pathian thangṭhatnak hmun ah nan rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nithum zan pumh zong kha punghman tein kan nei peng. Pumh hruaitu kha Sharon pa si lai i thawngṭha kan chimtu kha Pi Christine Sung Hnem si lai. Tuzan lei Chin Hau le Biakinn Tawn cia kha Mark Group nan si lai timi te kha van chim ta kan duh. Cu vial cu kan thawngthanh khomi si seh law kan hrelh sualmi si cun chairman sin pek khawh ṭhan kan i zuam te lai. Lunglawmnak tampi kan nei. Tuni chun Baibal ca kan rel dingmi cu Matthai ngan panga in a dongh tiang. Matthai ngan panga dal khatnak tlangcung cawnpiaknak. Jesuh nih mizapi cu a hmuh hna tikah tlang cungah a kai i cuka ah cun a ṭhu. A zultu hna cu a velchum ah an i pum i a kaa a pau i a cawnpiak hna. Lunglawmhnak taktak. Michambau ka si tiah aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an hnemh hna lai. Nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an kamhmi hna cu an pek hna lai. Min, Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik ah a chiami cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Midang cungah zaangfahnak a neimi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an zaangfah hna lai. Lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih Pathian kha nan hmuh lai. Mi le mi karlak ah remnak sermi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih ka fa an ti hna lai. Pathian nih tuah u timi tuah ruangah harnak ingmi cu lunglawmmi nan va si dah, vancung pennak cu nanmah ta a si. Nannih cu ka zultu nan si ruangah mi nih an in nihsawh hna i in hrem hna i lih phunphun in in puh hna tikah nan ca lunglawm awk a si dah, nan lung i lawm law nan tha nuam ko u. Zeicahtiah vancung khua laksawng tampi chiahpiak nan si ko. Cu bantuk cun pei nanmah hlan i a lak rami profet hna zong kha an lak hrem hna cu, tiah a ti. Nannih cu vawlei caah cite bantuk nan si, sihmanhsehlaw cite cu alnak a loh ahcun zeitindah alter ṭhan khawh a si ti lai? Santlaihnak ngeih ti lo caah hlonh awk le lamh awk men si cang ko. Nannih cu vawlei caah ceunak nan si. Tlang cungah an tlakmi khua cu zeihmanh nih phen kho lo. Hohmanh nih meifar a van tikah pakan a khuh bal lo, mei vannak cung tu ah khan a chiah i inncung ummi vialte kha a ceuh dih hna. Cu bantukin nannih nan ceunak zong cu mi hmaiah ceu awk a si. Cuticun mi nih thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua a ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Ahohmanh nih a nupi kha amah kha cu maknak ca kha pe seh tiah ti a si fawn. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitihin ka ti: Mipa nih a nupi cungah zumh awk tlak lo an um ti ṭung lo i a nupi kha mak ahcun a nupi kha va ngeih tikah va cungin pa a duhter a si. Cucaah mipa kha sual cun a ṭhitu pa zong kha sual ve ṭhiamṭhiam. Biakamnak nan tuah tikah chiatser biahrinnak zeihmanh tuah hlah u, tuah hlah u. Pathian sinah chiatser bia nih kam cangmi cu nan tuah hrimhrim awk a si tiah hlanlio mi hna nih an rak ti kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitin ka ti, Vancung khua cher in chiatser hlah u, zeicahtiah vancung khua cu Pathian ṭhutnak a si. Vawlei chel zong chiatser hlah u, zeicahtiah vawlei cu Pathian ke chiatnak a si. Jerusalem khua chel zong chiatser hlah u, zeicahtiah Jerusalem khua cu siangpahrang ngan khua a si. Nanmah lu chel zong chiatser hlah u, zeicahtiah nanmah tein nan safa fa khat hmanh kha dumter in nan parter kho lo. A si si lo cu lawng kha chim ko u, cupin cu miṭhalo pa sin rami thil a si. Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra. Mah hihi philh hlah u, an cawnpiaknak kha an cawnpiaknak kha hrawh awkah si loin an cawn tlinter awk tu ah ka ra. Mah hihi philh hlah u, van le vawlei kha a rawh hlanah an rawk lai lo. Van le vawlei an hmun chung paohpaoh cu an rawk lai lo. Cucaah ahohmanh nih nawlbia lak i a hme bik kha hmanh kha zul loin a um i midang zong kha cu bantukin a cawnpiak hna ahcun vancung pennak chungah a hme bik a si lai. Cun nawlbia kha a zul i midang zong kha cu bantukin a cawnpiak hna ahcun vancung pennak chungah mi lian mi ngan an si lai. Cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna lakah profet hna cawnpiak hna le Farasi mi hna nakin fel dawh lo ahcun vancung pennak chungah nan lut kho lai lo. Mit ca mit ve, ha ca ha ve tiin an rak ti tawn kha nan hngalh. Sihmanhsehlaw kei nih cun nan cungah sual ṭhatlonak a tuahtu hna kha lehrul hna hlah u kan ti hna. Nan orhlei bel kha an in bengh hna ahcun khatlei zong kha va chit hna u. Nan kehlei zong nan ang nan cun nan angki chunghnawh kha lak awkah lehrul an in cham hna ahcun khat nan angki nan angki leng zong kha va pe chih hna u. Cun nan uktu ralkap pawl nih Cun nan uktu bawi hna nih thil kha an thil kha khaan khat an in fial hna ahcun khaan hnih in va phurhpiak hna u. Mi nih an thin an thil an in hal tik hna ah va pe hna u law an in cawi tik hna ah va cawi hna u. Lai va nawng hlah u lai, nawngmi paoh cu biaceihtu hmaiah chuahpi a si lai, ti a hlanlio mi nih an rak ti an rak ti tawn hna ti kha nan theih. Asinain kei nih cun a u siseh, a nau siseh, biaceih u siseh, a nau siseh, a thin a hungmi paoh cu biaceihtu hmaiah chuahpi nan si lai i a u siseh, a nau siseh, zei ruaram lo a timi paoh cu biaceihtu bu sinah chuahpi nan si lai. Cun ahohmanh a u siseh, a nau siseh, mihruai a timi paoh cu biaceih hell mei chungah tlak awk i a tlakmi nan si lai. Cucaah Pathian sinah nan laksawng nan laksak nan laksawng cu biakṭheng cung i pekchanh na zalh tikah na na unau pakhatkhat nih na cungah thinhun ti thinhun a ngei ti na hngalh ahcun biakṭheng hmaiah na laksawng cu chia ta law khuldang in va kal law na unau he khan remnak va tuah. Cu hnu ah van ra ṭhan law Pathian sinah na laksawng cu va pe. 25nak Mi pakhatkhat nih taza an in cawi i zung ah an in chuahpi a si ahcun a caan um rih lio zung nan phak hlan ah khan a caan um rih lio zung nan phak hlan ah khan amah he cun remnak tuah i zuam. Cuka nan phak hnu ah cun cuka nan phak hnu ah cun biaceihtu sinah chuahpi biaceihtu nih palik sinah nan hluai lai an hluai lai i palik nih palik thong ah an in thlak lai. Biangai tein kan in biangai tein kan chim caah nan tatmi a dongh hlan tiang na inn hlan tiang khitkhiat thong ah cun na um lai. Nu le pa sualnak va tuah hlah an ti kha nan theih sihmanhsehlaw kei nih cun ahohmanh nu cu sual duhnak lungthin he a zoh a si ahcun cu pa cu a lung chungin a sual cang tiah kan ti hna. Cucaah na orhlei mit nih an sualter a si ahcun khoih law hlonh ko, na pum dihlak khel chung i tlaknak cun na pum chung thil pakhat na sung cu a ṭha deuh tiah kan ti hna. Na orhlei kut nih an sualter a si ahcun tan law hlonh ko, na pum dihlak khel chung i tlaknak cun na kut ke pakhat kha na sung cu a ṭha deuh vingvang. Nan ral va daw hna u, nan hawi kha va daw hna u law nan ral kha va haw hna u tiah an ti tawn kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun an dawt kei nih kei nih cun kei nih nan ral kha va daw hna u law an hremtu hna kha thla va campiak hna u. Cuticun vancung khua i a ummi nan Pa fale cu nan si lai. Anih nih cun a ṭhami he a ṭhalomi he an cungah ni kha tlanter i ṭhatnak a tuahmi he ṭhalonak a tuahmi he an cungah a ruah kha a surter. Zeicahtiah an dawtu hna lawng nan dawt hna tikah hin Pathian in laksawng pek hna lai. Ngun kholkholtu hna hmanh nih pei cucu an tuah ko ṭung. Cun an dawtu nan hawikom lawng kha nan chawnh hna ahcun zeitiah hlei nan tuahmi a um maw? Pathian bia lo hmanh nih pei cucu an tuah ko ṭung. Vancung khua i a ummi nan Pa a tlun bantukin nannih zong nan tlun awk a si. Kai lawm. Kan i lawm. Kan dihlak in Khrihfabu caah thlacamnak caan si lai i kei nih a hmailei in ka rak cam lai nan lungchung cio in cam khawh rak i zuam ve u tiah kan sawm hna. Kan dihlak in thla cam hna sih. Hallelujah, hallelujah, a lianngan i dawtnak le vel in a khatmi Bawipa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, na dawtnak le na vel kan i CMC Khrihfabu, na fale kan cungah a ngan tuk hringhran ko. Bawipa a liam ciami caan chung vialte in ka pa kum khat hnu kum khat Bawipa na dawtnak he lam na rak kan hruai i tuchun ni tiang ka pa nangmah nih na kan umpi zungzal timi hi ka pa kan hmuh zungzal khawh caah hin kan i lawm tuk ka pa na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa hmasa bik ah kan CMC a kan hruaitu Bawipa kan pastor ca zongah Bawipa thla kan cam. Tuchun ni tiang ka pa nangmah nih lam na hruai i Khrihfabu cawmtu ah thlarau in ka pa nangmah nih chitin na thuh i Bawipa rian na khimh in na fapa hi ka pa nangmah nih ka Pathian lam na rak hruai bantukin hmailei zongah lam hruai zungzal ṭhan rih law Bawipa nangmah nih taksa in damnak pe law ka pa thlarau in ṭhawnnak pe law Bawipa minung a si bantukin ka pa vui tampi ah lungretheih caan zong nei ko lai har caan Bawipa retheih caan zong tampi um ko lai Bawipa sihmanhsehlaw nangmah nih thazaang thar pe ṭhan law Bawipa amah a caan a dih tiang lunglawm te le ngandam te le thanuam tein le Bawipa ṭhawng ngai in ka Pathian Khrihfabu caah Bawipa rian a ṭuan peng khawh nakhnga nangmah nih ka pa thazaang vun pe ṭhan law lam vun hruai ko ti zong na sinah thla ka cam i Bawipa cu lawng si loin Bawipa EC upa vialte sinah seh ka pa Khrihfa upa vialte hna committee kip i upa vialte hna ca zong a thla kan cam. Bawipa tuchun ni tiang Ka pa hi Korea ram ah rian ṭuan bu in Bawipa anmah le an si kho tawk tein Khrihfabu ca rian an ṭuan tikah hin Bawipa an minung sinak in tlamtlin lonak le Bawipa derthawmnak le Bawipa retheihnak zong tampi a um ko lai. Ka Pathian a minung sinak in chambaunak zong tampi an nei ko lai. Ka pa sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih na rak umpi zungzal hna. Bawipa hmailei zong ah hin ka pa nangmah nih zohkhenh ṭhan dih hna law ngandam te le lunglawm tein le taksa thinlung thlarau damnak ṭhawnnak he lung a dongh caan zong tampi a um ko lai. Ka pa sihmanhsehlaw Bawipa nangmah caah cun zeizong vialte a si kho. Bawipa kan nih kan rian cu na sinah zumhnak he thlacam hi a si ko timi zong hi member pakhat cio nih Bawipa Pathian a thar in kan hngalh ṭhan i hi biakinn kan neih khawh nakhnga ding ca zongah lungthin dihlak in ka pa na sinah thla a cam zungzal khomi na fale pakhat cio kan si khawh nakhnga ding ca zongah lam kan hruai ṭhan law Bawipa Pathian kanmah zapi te kan rat kan umnak dingah Bawipa a lai a simi minung zanga aa tlummi Bawipa Pathian hmunhma ṭha hmunhma kau Bawipa biakinn ṭha zong ka pa nangmah nih na kan pek khawh ko caah Bawipa na sinah a thar in kan in hal ṭhan ko. Bawipa cuticun kan caah a ṭha bik in nangmah nih ka pa khua kan khan piak law kan caah Bawipa nangmah nih tlamtlinnak kan pe ṭhan ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa mission field ca zongah thla kan cam. Bawipa Pathian atu ah missionary pathum an mah le an chungkhar ceu he Bawipa Pathian na rian thiang ṭuan dingin ka pa an i pekchanh tikah hin Bawipa an dihlak in ka pa an chungkhar cio in ka pa nangmah nih zohkhenh hna law Bawipa taksa ah thinlung ah thlarau ah damnak le ṭhawnnak ka pa rak ka pek piak hna law Bawipa cuticun anmah le an rian Bawipa anmah le an field cio ah Bawipa Pathian rian an ṭuan tikah an hmurka siseh an nunzia siseh ka pa nangmah nih thluachuahnak pe hna, nangmah nih lam hruai hna law ka pa cuticun Bawipa thlarau tlau tampi a tlai khotu an si nakhnga Bawipa nangmah nih ka pa an nunnak hi rak hmang law Bawipa nangmah thluachuahnak rak kan pek piak ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan i CMC member vialte zong nih hin Bawipa mission caah hin Bawipa kanmah le kan si khawh ning cio in Bawipa pekchanhnak in siseh thlacamnak in siseh Bawipa herhhaimi rianṭuannak in siseh Bawipa pakhat cio nih hinak in thazaang ṭhawng deuh cak deuh in ka Pathian a ṭuan chuah khotu kan si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih member pakhat cio kan nunnak zongah lam kan hruai ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa calong siloin tuchun ni caan ah Chin Hau a kan hlangtu le hi Kuangcin Khrihfabu ca zongah Bawipa thla kan cam. Tuchun ni tiang ka pa kan cungah dawtnak le zawnruahnak le lungthin saunak Bawipa an kan neihmi vialte cung zongah hin kan i lawm i Bawipa nangmah nih an nunnak ah hi Korea ram ah Bawipa Pathian an cawl an canghnak le anmah le an sining cio ah ka pa nang thluachuahnak tampi rak kan pek piak ṭhan law Bawipa kan nih CMC Khrihfabu zong nih hin Bawipa Chin Hau siseh hi biakinn siseh kan hman tikah hin Bawipa luhchuah ning le Bawipa kan ṭhutto ning le zeizong vialte ah hin ka pa zohchunh tlak tein ka Pathian nangmah na fale kan sinak langhter bu tein Bawipa hi inn le lo hna hi ka pa kan hman khawh nakhnga Bawipa nangmah nih lam kan hruai. Bawipa nangmah nih fim kan chimh. Bawipa cuticun ka pa nangmah nih Bawipa na fimnak he ka pa lam kan hmuhsak zungzal ko tiah na sinah thla kan cam ko. Bawipa calong siloin tuchun ni caan ah atu thla May thla i a chuakmi Bawipa kan u kan nau hna ca zongah thla cam kan duh ko. Bawipa tu thla hi nangmah nih chuah cam tuak hna dam le lawm te ni le thla na phakter hna. Bawipa a luan ciami caan vialte ah thluachuah na rak pek hna. Hmailei an nunnak lamthluan zongah ka pa an tuah ṭuannak kip ah nangmah nih tlamtlinnak le thluachuahnak rak kan pek piak ṭhan law Bawipa kum fatin te Bawipa chuah ni camtuak zong dam le lawm tein nangmah thangṭhat bu tein a pha kho ṭhanmi na fale pakhat cio an si khawh nakhnga nangmah kut ah kan in ap ko. Bawipa cuticun ka pa May thla chung i ai ṭhi ummi kan u kan nau hna zong an um ko lai. Bawipa anih vialte zong ka pa hmailei hmailei zongah ka Pathian nangmah thluachuah rel bu in ka pa hi bantukin ṭhitumnak ni le caan a rel ṭhan khomi an si lawng hmanh si loin anmah le chungkhar cio ah Bawipa nangmah nih thluachuah na pek hna i Bawipa nangmah i ukmi hruaimi thluachuah pekmi nangmah i Bawipa umpi zungzalmi ka Pathian vawlei thluachuah le van thluachuah a co khotu innchungkhar an si khawh cio nakhnga ding caah Bawipa meithla i ai ṭhi ummi vialte hna zong nangmah nih a thar in thluachuahnak rak kan pek piak ṭhan tiah na sinah thla kan cam. Bawipa culawng hmanh si loin tuchun ni caan ah Bawipa a zaw a fakmi hna ca zongah Bawipa thla kan cam ko. Bawipa taksa i a dam lomi hna kan hawikom kan u kan nau tampi ka pa CMC chungah an um. Bawipa nangmah nih ka Pathian a thar in rak kan zohkhenh piak ṭhan dih hna law Bawipa an hmanmi si le ai ti le rawl vialte zong thluachuahnak rak kan pek piak law Bawipa cuticun. Jesuh Khrih thisen thawngin ka pa damnak tling pek cia an sinak kha an nunnak ah a tak in ka pa an cohlan i a tak in ka pa na sinah an nunnak an sining vialte ka pa an zawtnak vialte zong a thar in nangmah kut thiang ah ap in Bawipa hnangam tein ka pa ni le caan an rel i ka pa cu damnak pek cia an sinak kha a tak in an nunnak cio le an taksa cio ah Bawipa a tlun ṭhan khawh nakhnga Bawipa na sinah zaangfah in thla kan cam. Bawipa calawng si loin tuchun ni caan ah ka pa nau nei ding kan nau le zong an um. Bawipa hi nau nei ding mi pawl zong ka pa nangmah tu nih zohkhenh hna law Bawipa ni le caan a phanh tikah dam te le tluang tein ka pa hmai thar an i hmuh i na sinah lawmhnak a chim ṭhan khotu na fale an si khawh nakhnga le a karlak ah Bawipa zawtfahnak tlukrilhnak lungretheihnak khuaruahharnak phun zakip chung Bawipa nangmah nih rak kilveng ṭhan dih ko hna ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa culawng si loin tuchun ni caan ah rianṭuanmi le siangkaimi hna ca zong thla kan cam. Bawipa rianṭuanmi vialte hna zong kanmah le kan rian cio ah Bawipa nangmah thawng in hlawhtlinnak kan hmu i kan hlawh tete zong tlamtling tein a hmumi kan si i Bawipa rian kan ṭuan tikah kanmah he rianṭuanṭi hawi hna he zong taṭhi te he siseh Bawipa rianṭuanṭi hawi zong Bawipa daw le rem te le i theithiam bu tein ka pa kar kan hlan i Bawipa zumh awk tlak tein ka pa rian a ṭuan khotu Bawipa rianṭuantu ṭha kan si khawh nakhnga ding ca zongah nangmah nih lam kan hruai. Bawipa culawng salung siangkaimi vialte hna zong Bawipa an siangkainak ah Bawipa nangmah nih zohkhenh hna law ngandamnak pe hna law ca an zoh tikah ca an ṭial tikah Bawipa nangmah nih fimnak pe hna law Bawipa cutin i zuam khawhnak Bawipa caan ṭha ngandamnak a pa pe hna law Bawipa cuticun ni le caan a tlin tik zongah an i tinhmi an buaih cio le an degree cio zong tlamtling tein a la khomi an si khawh nakhnga le Bawipa a karlak ah arabai an ṭuannak ah siseh Bawipa school fee an i kawlnak ah siseh Bawipa nangmah nih tlamtlinnak rak kan pek piak hram ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa culawng si loin tuchun ni caan ah Bawipa visa nei loin Bawipa a ummi kan hawi le kom hna zong an um. Bawipa tlaihkhih vialte chung in siseh cu hlan ah na rak zohkhenh hna bantukin ka pa hmailei zongah ka pa nangmah nih him tein ka pa kilveng hram hna law Bawipa hmailei ah hi cozah zong ka pa an rianṭuannak le an program vialte cu ka pa nangmah kut ah ummi a si ko. Bawipa nihin ni ah visa nei lo um hmanh hna sehlaw hmailei ah Bawipa visa te ai tlaih kho ve mi an si khawhnak tiang Bawipa nangmah nih lamhruai hna law Bawipa na zaangfahnak le Bawipa na zohkhenhnak kha a thar in Bawipa an cungah a tlun khawh nakhnga Bawipa na sinah zaangfah nawl thla kan cam ṭhan ko. Bawipa cun atu lio ah thonginn chungah a ummi ka pa kan ṭa le simi Bawipa uk cung siseh Ngun Ceu siseh Bawipa nangmah nih ka Pathian thonginn chung an um tikah nangmah nih lungthin ṭhawnnak rak pe ko hna, taksa damnak rak pe ko hna. Bawipa thonginn chung sihmanhsehlaw Bawipa nangmah he an i tonnak hmun, nangmah he bia an i ruahnak hmun le Bawipa nangmah he ni le caan an relnak hmun le hma a si khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak rak kan pek piak ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa a rauh hlan te zongah an chuah khawh nakhnga Bawipa nangmah nih lam van hruai ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa calong salo tuchun ni caan ah Korea ram kan umnak Korea ram ca zong ah thla kan cam i Bawipa tuchun ni tiang Korea ram hi ka pa thluachuah tampi na pek i hi vawlei hmun zakip nih Bawipa uarmi le cuanhmi le rat duhnak le tlawn duhnak Bawipa a ṭha tukmi ram a nuam tukmi ram ah thluachuah na rak pek. Bawipa hmailei zongah hi bantukin ka pa thluachuahnak pe chinchin hna law Bawipa atu lio ah ka pa Tamara zong Bawipa an i thim kho rih lo. Tamara an i thim tik zongah Bawipa nangmah nih thimpi hna. Bawipa nangmah nih a tawlreltu minung vialte hna an ruahnak siseh an lungthin Bawipa an fimthiamnak vialte siseh ka pa thluachuahnak pe hna law Bawipa hi Korea mipi caah a ṭha bikmi Bawipa Tamara an thim khawh nakhnga ding caah le Bawipa hmailei zongah hi Korea ram hi ka pa a lam kip in Bawipa an ṭhancho chin lengmang khawh nakhnga Bawipa hi nakin thlarau lei ah siseh taksa lei ah siseh fimthiamnak lei ah siseh Bawipa a ṭhang chinchinmi an si khawh nakhnga ding caah Bawipa nang thluachuahnak rak kan pek piak ko ti zong thla kan cam. Bawipa cun kan kal tangmi kan Kawlram ca zongah thla kan cam ko. Ka pa Kawlram hi harsatnak phun zakip he ka pa a luan ciami caan ah kar kan hlang. Bawipa hi vialte hi ka pa nangmah kut ah um dih. Bawipa nangmah nih hi harsatnak vialte hi ka pa hi caan hi Bawipa a sau ti nak hnga lo. Bawipa hi caan hi ka pa nangmah nih tawiter cang ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa cuticun kan ram hi Bawipa uknak khel zong in Bawipa nangmah nih a thar in rak kan ser ṭhan law Bawipa Pathian hruaitu ṭha Bawipa rak kan pe law nangmah an hngalmi mipi cungah dawtnak zaangfahnak a neimi zawnruahnak a neimi a fimthiammi Bawipa ai tlak bikmi a ṭha bikmi Bawipa hruaitu ṭha nangmah nih Kawlram hi rak kan pe hram ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa cun Ka Pathian nihin ni caan ah zumlotu ram ti a si ko ka pa sihmanhsehlaw Bawipa hmailei ah cun zumtu ram ah ai can khawh nakhnga Bawipa nihin ni caan ah Bawipa nangmah a hngal lomi minung vialte zong nih hi bantuk caan har chung sihmanhsehlaw nangmah an in hngalhnak caan le ka pa nangmah aw an theihnak caan tu ah Bawipa nangmah nih thluachuahnak rak kan pek piak ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa cuticun kan Kawlram te zong hi ka pa caan rauh hlan ah Bawipa a lam kip in Bawipa nangmah nih a thar in rak kan ser ṭhan law Bawipa a lam kip in a ṭhan a ṭhangcho ṭhanmi Bawipa nuam tein Kawlmi vialte nih Bawipa kan um ṭhutto khawhnak kan tlonlen khawhnak ram ah Bawipa nangmah nih rak kan ser ṭhan ko tiah na sinah zaangfah nawl thla kan cam. Bawipa cuticun nihin ni caan ah Bawipa CMC Khrihfabu caah Bawipa kei nih ka chim khawhmi ka pa zeihmanh Bawipa a um lai lo. Ka pa sihmanhsehlaw kan kan chim hrelhmi le Bawipa kan in hal hrelhmi zong tampi a ko lai. Bawipa sihmanhsehlaw kan nih Khrihfabu caah Bawipa a ṭha bik a hngaltu Bawipa nangmah na si caah Bawipa zeizong vialte ka pa nangmah kut tu ah kan chanh i Bawipa nihin ni kan fale Bawipa CE ni zong dam lawm te na kan phanhter lawng hmanh salong ka pa duh nung tukmi ngakchia tampi CMC hin a kan pek ca hin ka pa kan i lawm tuk na min thiang kan in thangthat. Hi ngakchia vialte ca zong ah Bawipa thlacam kan duh ko. Bawipa nangmah nih a luan ciami caan ah an nu pawchong in na rak zohkhenh hna i tu chun ni tiang duh nung tete in ka pa an ṭhang hna. Ka pa kan i lawm tuk. Hmailei zong ah hi fale hi ka pa nangmah zoh nangmah nih rak zohkhenh hna law Bawipa Pathian taksa ah thinlung ah thlarau ah ruang tein an ṭhan i Bawipa Pathian hmailei ah Bawipa Pathian nu le pa nih siseh ram le miphun nih siseh Bawipa nangmah na ram kauhnak ding ca tiangah Bawipa zohchunh tlakmi fanu fapa tete ah an i chuah khawh nakhnga Bawipa an dihlak in na thluachuah na than rak pek piak ko tiah na kut thianghlim ah kan ap ko. Bawipa hi CEC siamah te cung zong ah kan i lawm tuk. Bawipa CEC siamah te zong ka pa nangmah nih thluachuahnak pe hna. Hi hngakchan hna zohkhenhnak ah hin Bawipa an pum zong re thei, an lungthin zong re thei, a phunphun in ka pa an ca harnak tampi um ko lai. Ka pa sihmanhsehlaw Bawipa nangmah tu nih thazaang thar pe hna law ka pa nangmah nih ngandamnak zong rak kan pek piak hna law Bawipa an hmurka ka pa nangmah nih thluachuahnak rak kan pek piak. An nunnak, an sining le an chimrel tik zongah Bawipa ngakchia he an i cawnpiak tik zongah an karlak ah Bawipa i theihthiamnak le Bawipa ṭha tein i chimh i cawnpiak khawhnak zong ka pa nangmah nih an karlak tu ah Bawipa nangmah nih rian ṭuan law Bawipa hi CE rianṭuannak vialte hi ka pa nangmah thluachuahnak rak kan pek piak law ka pa hmailei ah ka Pathian nangmah an zumtu ka pa nangmah dawtnak hi fale nih an ngakchia tein an an hngalh i hi CE rianṭuannak thawngin ka Pathian kan fale vialte hi ka pa nangmah leng sunparnak a langhter khotu fanu fapa ṭha ah ni chuah khawh nakhnga Bawipa hi CE rianṭuannak vialte cungah Bawipa thluachuahnak rak kan pek piak law ka pa lam rak kan hrui piak ko tiah na sinah thla kan cam. Kan i lawm tuk. A tangmi kan nunnak kan caan vialte nangmah kut ah ap ṭhan in a kan khamtu Jesuh Khrih min na sinah lunglawm tein thla kan cam Bawipa le ka Pathian. Amen. Caan a kan hmanpiaktu kan fale si hna seh, nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu caan cu thawngṭha chimnak caan si lai i thawngṭha chimtu Jesuh Khrih min kan sawm. Hallelujah. Kan biakmi kan Pathian caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. CMC kan hnulei nubu caan zongah nubu president Lily nu nih a ka chawnh i tutan zong CE president Sia Albert nih caan nan ka pek peng i kai lawm tuk hringhran ti kha hmasat bik ah vun chim ka duh i CE nan kan hruainak cungah kan lawm tuk. Nihin kan fale an hlasak, an Bible rel le an tuahmi tete kan zoh tikah kan zapi in thazaang kan ngah tuk hringhran. Nan rianṭuannak ah a thar in Pathian tu nih thluachuah an pe chin ko hna seh. Cun atu bantuk in caan ṭha hmang kho ding pulpit a kan onhtu kan chap pastor cung ah siseh, Khrihfa upa cung ah siseh, kai lawm tuk hringhran ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Tuchun caan ah amah Pathian thangṭhat kho dingin lamhla lamnai in a rak chuak khomi zumtu u le nau nu le pa nan zapi cungah a thar in Pathian thluachuah tlung hram ko seh. Zahan cu sports day kan ngei hna i nan a nuam tuk cio lai tiah ka ruah i a ba zong nan ba tuk lai, a ṭhom zong nan ṭhom tuk lai. Kan a nuam tuk hringhran. Kanmah luk group kan si i Dallas kan tlaih dih ko rua ka ti. Natein pakhat ka zohmi cu kan lei ah a ṭang bikmi cu vanvan si i vanvan hi hri kan na dawh zong a suk cu a zuam bak an zuang i ka ruahmi cu vanvan tluk in ṭang usalaw kan rak tei ko hna la ti hi ka van ruat ngai i pakhat ka ruah lo in ka ruah lo leng in a ṭhawng ngai ka tim cu siang siang pa se siang siang pa sakhi tlik bantuk tli kho rih i an group ah kawl khat zong kawl khawh rih a ṭhawng tuk i a tlak tla lo i kawl bawh thiam ngaimi ka ruah lo leng kawi tawk si i a nuam ngai. Ka lung chung tun ka hlam tuk mi cu upeng zing chim pa le u thawng ka hlam tuk hna. Mi hmasa an si ka hmuh hna lo cu ka hlam ngai hna i program um poah ah zeiti paoh seh zahan kha ka chim duhmi cu kan tluang tuk hringhran, a nuam tuk hringhran ko. Khrihfabu kan cawlcanghnak tete le kan kal umnak tete Pathian nih a kan umpi kan a lawm tuk ti kha hmasat van chim ka duh i atu Pathian bia kan lut colh ko hna la le Bible cacang kai thimmi kha ka khin slide project ṭhan an van ṭhu ko i kan van zoh hna lai i Salm 127 pathumnak ah kan hmuhmi cu fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si, thluachuah a kan pekmi an si. Efesa 6:4 cungah nu le pa hna nan fale kha an thinhung hna seh tiin ti hna hlah u, Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. Cakhat te thla kan cam hna lai. Bawipa kan Pathian, caan ṭha na kan serpiak caah kan lawm. Na biathiang Bawipa kan ngaih tik zongah kan thinlung innka on law, kan nunnak ah kan theihmi vialte a tak in kan nunpi khawhnak thluachuah rak kan pe hram. Bawipa, santlai lo na fapa keimah ka hmurka ka leidang zong nangmah sunpar lianngannak a hmang hram ko. Kan caan vialte kan nunnak le hi na thawngṭha bia chim dingmi vialte na kut thiang cung ap bu in Jesuh min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Korea ram hi ram ṭhangcho a si kan ti ve ko na tein kum khat ah ngakchia an hlonhmi lawng hi COVID khawh in vei tiang ka van zoh i 2024 tiang ka zoh i 109 hrawng hi average in an si peng. Vei ada a zaping ka talo mu vei lo lawng i a tuahmi hi Reverend Pastor i cung rak i a tuahmi baby drop box timi a tuahmi hin baby drop box kong kha cun an theih cia cio samen la dah ka ti. Ngakchia an ngeih bak i nu le pa nih a hlawmi a hlonhmi pawl an zohkhanhnak khi si i nu le pa zong nih khan ka fa hi rak cawm ti khin an vei duh lo, an min te a fa cung khan an min te khi an ṭial i a hlonhtu hei ti pawl a nu a pa min te khi a cheukhat cu an ṭial i an fate kha puan tein an tom an tom le te khin biakinn i chiahnak drop box an tuahnak te khan an van chiah khan ring ring tiah khonglawng te kha a van ring i ma khan a rianṭuantu pastor i rok li a rianṭuan i cung i cung rak a rianṭuantu nih khan an va lak hna i an cawm hna i kum khat kum khat i an hlonhmi hi 119 karlak an si i kadang kadang hmanh khin an va tam tuk la la mu. Le ka chim duhnak cu ram ṭhangchopi kan si hmanh ah hlawtmi fale le zohkhanh lomi fale hi zeitluk in dah kan tam ti hi hmuh khawh si i nihin ni ah kannih Khrihfa hna cu Pathian nih a kan pek cu fale hi cawnpiak ding, zohkhanh ding, Pathian nih thluachuah a kan pekmi lak vialte ah a sang bikmi thluachuah cu fale hi an si i a sang bikmi le a sung bikmi ro sung zong cu fale hi an si tiah Baibal nih ṭha tein a langhter i ṭuanvo kan ngei ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh i kan fale caah Pathian nih a kan pekmi caah kan zohkhanhnak caah zeipaoh hi sianginn kan tuah ding si i kan fale caah invest kan tuah tikah ui ding si lo timi kong kha van chim ka duh. A cheukhat nih cun company Khrihfabu organization na hruainak ah company caah Khrihfabu caah tiah a tam phaisa kha zei kan ti la invest an tuah a miat hmuhnak ding invest an tuah natin invest tuahnak hmunhma kan palh tawnmi cu kho zei dah si ti si ahcun a thilri le a hmunhma le kan cawlcanghnak lawng invest kan tuah lo le human resource timi minung cung ah khan invest kan tuah tawn lo i kan palh tawn ti kha leadership tu semester te ka van chim i tampi ka relmi cauk chung ah mah te cu pakhat thazaang ka ngah ngaimi si i ka chim duhnak cu chungkhar khuasaknak zongah invest kan tuahmi hi a tampi cu caan ca cun innhmun caah invest kan tuah, innsaknak caah kan tuah, ṭaihkhan caah kan tuah, innlo caah kan tuah i priorities timi mu a biapi deuh tiah na ruahmi pawl hi na kut dong van thlu cuahmah hmanh fale hi khuazei zawn dah an tlak hna ka thei lo. Phaisa na ngai ah innhmun man na ral hmasa, vision na tuah ah innsak man na ral hmasa, zeidah na ral hmasa, nangmah le nangmah khuaisam van hal law fale hi an thiam bik nak hnga ding ah invest tuah hi number one si ding si ti hi tampi human resource ah invest tuah hi zeitluk in dah a lian ngan i a ṭhat ti kha atu chan ahcun scholar tampi nih khan an ṭial cang i fale cung i invest tuah hi a biapi tuk ti kha van chim rih ka duh i ka hem project thak an kan piak piak bantuk hin kan nau le nih Children Day hi kan zoh si ahcun vawlei cung hmun zakip ah kaa khat le kaa khat hi ai lo cio lo, ai lo cio lo i kannih Korea hi cu May thla ni nga si i International Children Days hi cu June thla ni kha si. Australia zong khi June thla ni kha sak ko rua ka ti, blessing pa nih theih lai i mah khawh cun Universal si lo World Children Day zong hi November na 20 si i le ai rak thoknak masat bik hi cu Khrihfabu in ai rak thok na tein ram rampi ning ram sining in mu zei kan ti la naingan ro asin national asin holidays in an rak tuah hi cu vei tu in ai thok Turkey ram tun ai thok i atu Khrihfa lei in ai thok na cu maka Marang Marang ram vei lo London khua Chelsea in Chelsea khua in ai thoknak a rak si i ka khin kan van hmuh bantukin Dr. Charles Leonard nih khan a rak thok timi kha kan hmuh khawh le PowerPoint kha next a khin kan van kal la le kan van zoh khawh mi cu official ten an rak thoknak khi cu vei lo a si Turkey ram a si i an tamrah pa tamrah pakhatnak sami pa Mustafa Kemal Atatürk nih khan a rak thokmi si i hi Children Day a rak tuahpiak official bak in holidays ah a rak cawng a rak cengia i a rak tuahpiak hna hin ngakchia pawl bak hi parliament luatdaw thutnak thutdan cung bak a luatdaw a map pawl ha khin a rak thuttal hna, a rak sunhsak hna i hi kan fale pawl hi, hi kan ngakchia le pawl hi hmailei ah kan ram hruaitu an si timi kha a chim i upatnak kha pek hna le thlungthlai tein sunglawi tuk in a rak tuah piak hna ti kha kan hmuh khawhmi si i le background kong hi cu tam tuk chim duh hlah usih, kan caan ai te ca next ah kan kal colh lai i ngakchia hi kilven zohkhenh an biapi tuk ti kha van chim ṭhan ka duh. Kan vawleipi hin ngakchia hi zohkhenh loin a veimi a temtualmi an tam tuk ca hin tlawmpal te makha van cuanh ta ka duhmi cu child abuse timi ngakchia hi hrawhhral, ngakchia hrawhhral kan ti lai cu te, ngakchia hrawhhralnak kong hi phunli in hmuh khawh a si. Phunkhatnak cu sexual abuse si i phunhnihnak physical abuse, pathumnak psychological emotional abuse si, negligence or maltreatment timi si. Maltreatment khi phunli khin an ṭhen khawh i maka project ṭha nam hmuh bantuk hin sexual abuse cu pulpit cung chim awk a ṭhami bia zong si lo i va chim zong khi a sa thlu lo i blank blank tein ka chia pah cheu kha camu kha bantuk khi si i ngakchia te hna ngakchia zuar a tam ning hna mu, Taluk ram ah vei ah hlawhhlang va sital ding in va zuar te hna khi a tam ngai i kha bantuk ngakchia hrawh ma cun ngakchia tong tham hei ti pom ku hnam hei ti pawl zong khi mu ngakchia mantuk pawl tiang khin ai san di a cheu ka cu a caan caan cun kam nunphung a ṭhan rih lo ca khin nu le pa nih midang fa van hnamh, oh sorry, mi nih kan fa le an hnamh tikah midang nih mi fa van hnamh piak ti tina khi Laimi kan ruahnak cun dawtnak ti khin ruah sana te khan khat lei kam khan cun ai thei lo, zei kan ti la, ah hi ngakchia te cu duh nung te te van hnamh sawsawh hei ti pawl hna khi thinlung cungin dawt thlu zong sala lo, a cheu khat cu dawt lo in an hnamh mi zong um khawh men ca khan vei lo khan cun secular view in kan zoh si cun kha bantuk pawl zong kha harassment a khan ai tel ṭhiamṭhiam mi kha si i thil ṭhalo kha tampi kha hmuh khawh a si i hi number one hi cu saupi kan chim la lo, pulpit cung i chim ding ai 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 rem mi si lo i number two ah kan van zoh rih si ahcun ngakchia hrawhhralnak lei hi a pahnihnak kan hmuh khawh mi cu physical abuse timi ahin an taksa fahter lei khan hremnak si i hi hin zei pawl dah ai tel lai ti si ahcun fung in tuk velh ngakchia hna cawi i hachat ma ti thik hei ti pawl mah ko cu a sam in hnu a bep in thlir hei ti pawl a hnakhawn dawh hei ti pawl kha vialte abuse kha tuah lo ding a bik in ngakchia hi a beng le kan beng ngam lo a vuak le kan vuang ngam lo i a cawi in kan cawi kan thlir kan thek mi hna hna khi ngakchia thinlung a ṭhi tuk i kha pawl te hna mah khawh cun ingta chung te hna va khumh khan i ingka hranh khan hei ti pawl bantuk kha tuah lo ding mu chimh na ngai lo tuk ti hohmanh um lo nak khan i va nam i va hranh khan hei ti pawl hna kha tuah lo ding pawl tete kha kam hmuh i mah ko cun psychological and emotional abuse zong kha um rih i va hro va sik va cak mah ko cun vai lo psychological an psycho a ṭhihnak dingah san na tlai lo tuk eh hawifa na lo lo eh hawifa khi zoh tu hna ti mi fa he va tahchun len i va sik hna hei ti pawl zong kha tuah lo ding pawl kha tampi kha kha um i mah pin cun chungkhar hrim ah vai lo kha pa le zong nih khan nang hi cu na pu le na lo eh na pu khi a hrut tuk le na zong na hrut a hei ti pawl nupi le chunglei kam khal hlilh in va chim lo va sik lo hrim hrim ning a biapi i nupi le zong nih khan nang hi cu na pate le na lo eh na ni le na lo eh ti i pa lei kam kha soi in va chim pawl kha lungwa tuah lo ding ti pawl zong kha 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 a phunphun khi makha ngakchia a ning cang lo in cawnpiaknak ah khan kan hmuh khawhmi lawngte kha si i a donghnak bik maltreatment timi hi cu pek hnga dingmi pek lomi a taksa lei an harnak um lai fimcawnnak lei an harbaunak um lai thinlung lei ziaza lei dawtnak lei an harbaumi vialte kha thlarau lei an harbaunak kha vialte kha fale kha ṭha tein pek hnga dingmi kha kanmah nu le pa nih kan pek khawh hna lo cun kha zong kha abuse a si ṭhiamṭhiam i maltreatment tiah khan auh si ṭhiamṭhiam ti kha kan hmuh i kha vialte kha nu le pa nih kan ralrin awk a si. Fale hna bantuk vei lo abuse cungah an tlak nak hnga lo kha kan ven hna hau. Nu le pa kut cun caan caan an tla lo nain pawngkam zong an tla kho. A caan caan mucu zongah a cheukhat cu Korea tarin zongah a caan caan kan hmuh khawhmi cu mucu sianginn ah ngakchia te nai ah de chon a cang salo maw news hmanh kha ka van philh pah cang i sorry bak si. De chon ang ngakchia te pakhat de chon siangpi hmanh khar an timh kha maw ngakchia te abuse an tuah ruang kha bantuk tete zong kha ai tel i hawi le nih bully tuahmi te hna zong khi ai tel i kha bantuk abuse vialte kha fa pa nu le pa nih a si khawh chung in kan fale kha pawngkam in siseh kan kilven hna kha a biapi tuk ti kha van chim ka duh le kan van lan rih ko hna lai i ka hin fale cawnpiaknak ti si ahcun zeitindah Pathian nih hin kan fale hi ro sung bik ah a kan pek i cawnpiak ding in ṭuanvo a kan pek caah zeitindah kan chimhhrin hna inn ah zeitindah kan cawnpiak hna timi kha a biapi tuk i cawnpiaknak kong kha tlawmpal te van zoh ṭi hna sih ti ka duh i ka hin ngakchia cawnpiaknak kong hi scholar tampi nih an ṭial i an funtom cio. Hi pali phun li hin cun an funtom dih tiah ka ruah i phun li te he ka van langhter ta i vei lo nih Diana Baumrind nih khan vei lo khi mah formula hi a tuah i an chap an chap piak. Mokhabi le Martin nih khan pakhat an chap chih le pali ai cang le phun li ai cang i hi phun li ah hin zoh law authoritative um lai, authoritarian um lai i permissive le neglectful timi phun li khin fale cawnpiaknak khi ka van ṭhen ka van ṭhen i a pakhatnak khi kan va zoh hmanh la mu. A pakhatnak khi kan zoh cun authoritative khi kan zoh si ahcun provide lei khi van zoh hmanh u, high si, very high si i vei lo khi demands le control lei zong khi van zoh u law very high a si. Le a sawh duhnak cu authoritative cawnpiaknak i a sawh dawm cu zei dah si ti si ahcun fale an harhbaunak ah cu singkai na duh maw, cu singkai tal zei si na duh, sibawi si na duh maw, sibawi si na duh si le bata kung thu sorry bata sung in cu sin chiah piak hei ti le an harhmi papo kha ka pa ma ca ka hal, iPad ka hal eh, catuahnak ah iPad ka duh, tablet ka duh, ma ca ka duh timi vialte an harhbaunak khan a si khawh chung in pek khawh le provide kha maw tampi tuah khawh kha kha bantuk nu le pa kha si i mah khawh cun demands timi lei kha nu le pa nih control lei le demands lei zong kha very high si ve ṭhiam. Amana bia nu fate na si, fanu si cu nu fate na si, zan pariat hnu lung uah leng na chuak lai lo. Vai lo hi university na on hlan tiang cu tlangval na ngei lai lo hei ti pawl le ṭha tein sibawi si khawh ding nu le pa nih na ca tampi thla kan na campiak tampi kan na tuahpiak ve i sibawi cu chuah khawh hrimhrim nai zuam la hei ti pawl le a phunphun kha kha bantuk demands kha tampi kan hal ve mi kha kha bantuk i hruai dan kha authoritative si i mi hi kan Bible zong nih tampi cu a kan cawnpiak mi si. Hebrew 12 chungah fale kan chimhhrin timi le kan cawnpiak hna timi cu kan dawt hna ruang a si. Cu bantuk cun vancung pa kan Pa Pathian nih discipline a kan tuah, a kan chimhhrin i ṭha hna seh, dingfal hna seh, a theipar tampi theipar ṭha zun hna seh ti a kan duh caah discipline timi a kan tuah e ti kha Bible ca chung kan hmuh khawhmi si. Le kha bantuk kha Bible nih a kan cawnpiak dan khi a tam deuh cu si i authoritarian timi kan van zoh ṭhan si cun pahnihnak khi cu vai lo khi provide lei khi van zoh hmanh ula very low si. Pek khawhmi bawmhchanh khawhmi um lo natein demands le control khi very high si thiam. Khi khi cu zei he dah ai lo ti si cun dictatorship uknak he ai lo i ralkap uknak he ai lo i ralkap uknak ahcun kan herhmi vialte kha a zan an kan pe lo natein matacun matacun timi control kha lungwah discipline timi mu control kha a sang tuk. Leng na chuak a lo, na vak la lo, hawikom matacun na ngei a lo, nungak na ngei lo, tlangval na ngei lai lo hei ti pawl la fa la kha tabak hin reh dih reh dih reh dih in an harmi an harmi la pek khawh lo. Siang na lawi bak in nu le pa na bawm lai, hma thak na ka phomh piak lai, rawl na ka chumh piak lai timi pawl vialte kha kha bantuk vialte kha reh tuk in control tuk i ti kha makha ralkap uknak bantuk si i a ṭha lo i pathumnak cu permissive khi cu a tam deuh kan sala dah tiah ka ruah bikmi cu permissive hi si i keimah ka fa le ka zohkhanh hna dan zong hi keimah le keimah kaa check cun permissive deuh hi ka si. Permissive timi cu zeidah si ti si cun van zoh u law permission ti cu kan theih bantuk compute di ti si mu nawl kan pek hna ti khi si. Permission kan pek hna tinak si i provide lei khi very high si i demand le control lei khi low si. Permissive cu fa le kha an harmi kan pek peng ko na te khan demands kha kan tuah ve hna lo. Kha tik khan cun a tlamtling ve ṭhiam lo. Le a donghnak bik cun neglectful maltreatment he ai khat i an harmi zong kan pe kho lo, a control zong kan control ve hna lo i an duh paoh kan tlonter mi hna kha a donghnak bik khi cu si i neglectful timi kha kha bantuk cawnpiak nu le pa nih kan zohkhanh hna dan khi phun li um i vei lo khi cu authoritative le permissive khi cu a ṭha pah mi khi an si natein permissive zong khi extreme tuk si lo, authoritative zong khi extreme tuk si lo i a lai vuang deuh veve te khin um khin cun thil ṭha ngai si ti kha ka van kan van hmuh khawh mi si i next ah kan van kal rih ko la le ka hin kan hmuh khawh rih mi cu cawnpiak hna ti si cun kan fale hi zeitindah kan cawnpiak hna la ti si cun a biapi bikmi number pakhatnak cu thlacam piaknak hi si ko. Thlacam piaknak vawlei cung ah hin ruat u law kan fale kan ngeih bak hna in kan hrim bak hna in kum hnih an sin a cheukhat cu vei lo ah Orin Egypt vei lo ah kan chiah colh hna, mucu ah kan chiah colh hna, kum hnih ngakchia zohnak ah child care ah kan chiah colh hna. Ticun child care in siseh, mah khawh cun mucu in siseh, siang an kai tang cheu tang khat in siseh, tang hra in high school in siseh, university in siseh, vawlei cungah sianginn hi level in a um dih i hi sianginn vialte nih hin ṭhatlonak a cawnpiakmi sianginn an um maw? An um lo. Ṭhatnak lawng te an cawnpiak dih hna. Inn a tah nu le pa zong nih ṭhatnak lawng te kan chimh hna, ṭhatnak lawng te kan cawnpiak hna. Sianginn a tah siang zong ah ṭhatnak an cawnpiak ṭhiam hna. Natein kan cawnmi kan thiam lo i kan cawnmi ṭhatnak vialte kan cawn tuk natein kan thiam lo le kan cawn lomi tu cu automatic in kan thiam vial. Cu zei dah si cun sualnak, salomaw chim ngaih lonak khi khi bantuk tete khi nu le pa nih kan cawnpiak hna lo zongah kan fale nih cun an thiam cu amah ko. Kha vialte mah ca cun cawnpiaknak pawl hi a biapi tuk ko na tein kha cawnpiaknak vialte kha thlacamnak nih a zulh lo cun sa kho lo ti kha ka van chim duhnak si i ka hin miote i miote i a pate kan ti lama kan hnu le a kan tlawm mi kha Reverend Evan Ngun Chum a thawng ra chim ka ngaih tawn khin fale ca thlacam piaknak keimah ka fapa Victor a sual tuk la, Victor a sual tuk la a ti peng mi khi ka ngai peng ve la mu. Thazaang ka ngah taktak. Khi khi si ko. Thlacam piak lawng thlacam piaknak lawng lawng nih hin fale hi a thlen khawh taktak timi hi a tong cangmi kan pastor te le evangelist tampi nih a kan chim khawh i vawlei cung minthang vialte hi zoh hna hmanh u D.L. Moody te hna Billy Graham te hna Hudson Taylor te hna mu hi William Carey te hna vawlei cung minthang thang Pathian rianṭuantu pawl le President 16th President of America Abraham Lincoln te hna mu an nu le paw chungin um in an nu le an pa nih zeitluk in a thla an campiak hna ti hi an tatte khannak tete le an biography kan rel ti khin kan rel chih pengmi cu nu le pa thlacamnak hi kan rel chih pengmi si i thlacamnak hi biapi tuk. Atu hin question hi kan hal duh hna lo natein nanmah le nanmah van hal u ti ka duhmi cu van van nu van van caah nikhat ah nazi pa zeizat dah thla caan na pek i thla na campiak timi kha nangmah le nangmah rak hal law ti ka duh i cu bantuk cun kan nu le vialte pa le vialte kan zapin a hal cio u si ti ka duh i a tlawm sual cun tam deuh kan pe kho lai maw ti kha tu chun caan ah kan na pumhmi hi kan ngeih sawh si loin kan nunnak ah a tak in zei tiang tel dah kan tuah khawh ah a ṭhahnem la ti kha challenge rak lak cio u sih timi kha ka van chim duh ngai. Pahnihnak kan hmuh khawhmi cu ka hin Pathian duhning in cawnpiak ti si i an thinhunter hna hlah u, Pathian duhning tun cawnpiak hna u le ṭhanter hna u ti kha si i Bible innte Bible te cawnpiak peng kha a biapi tuk hriam. Mah ca cun chungkhar thlacamnak hi a biapi tuk a tlolh lomi zong ka hin kan tampi nan tampi i Kannih hi api api ah kan umpi lio hi zan khat hmanh kan tlolh bal lo. Api kal hnu hin cun a caan caan kan fale an busy tuk i kan tlolh pah tawn i ka lung ṭha tawn lo caan caan cun takhan si i a dangdang nak in chungkhar thlacamnak le cawnpiaknak te zong hi a biapi tuk ti kha van chim ka duh i pathumnak ah kan hmuh khawhmi cu zohkhenhnak a harmi dawtnak le zohkhenhnak love and care kha khat pek khawh kha i zuam ding kha si i fale caan pek khawh lo na hi a poi ngai i fale caan pek khawh te hna a biapi tukmi si. Nu le pa karlak fale karlak ah caan sersiam le umṭi kha biapi tuk. Korea kan phak ka te khan ka fale hi tlangcung ka kaipi peng i khebung kan sang kan hawi le cheukhat nih cun na fale hi tlangcung na kaipi peng hna tilio nak na kalpi peng hna caan na pek khawh peng hna lakan har tuk an ti i ka chim duhnak cu fale caan pek khi a biapi lomi khi rak lo nain khatlei kam cu a rak biapi tuk kha bantuk tete zong kha a um i a tam point pahrau mi khi a te sei kan kal la lo kan caan hi tli ngai i palinak ahcun a panganak ahcun thazaang pek thiam lawmhter thiam kha biapi tuk. Laimi nu le pa ko hi kan kong ko i kan nupi le cung zong kan kong ko, kan va le cung zong kan kong ko i kan nupi le cung zong ah lawmh ding thil tampi caan ah kan lawm ti kan chim kho lo, kan fale cung zong ah kan fale kan lawm tuk e ti khi kan chim kho tawn lo. I keimah hrim zong hi ka bau mah lei kam hin cun nate khan ka thinlung chung te cun ka theih i thla te cu ka cam peng ve. Kan fale caah hin thlacam ca ka tlolh ve lo. A caan caan cun a nu hi cu he lei kam hin cun a far deuh i kan fale pakhat kha an si tikah cu kha he te ṭha tein a lawmhpi hna, a chim, a vei thiam i kha bantuk te kha nu le ko kha nan biapi khun rua ka ti. Kan fale tete kha thil an tuah khawhnak ah ṭha tein lawmhpi thiam le lam hmuhsak thiam kha a biapi tuk ti kha kan hmuh khawhmi si. Children's Day si, ngakchia zohkhenhnak kong chim caan si kan van chim ko lai i paruknak ah kan hmuh rihmi ka van lak rihmi cu initiate tuah piak hi a biapi tuk. Initiate ti cu a hram thok piak. Keimah hi PhD pi ka cawng ko nain a hram thok piak hi ka thiam lo tuk la thlacam lawng hi ka thiam i ka bau ngai i hi kong hin cun kan nu cung a kai lawm la a hram thok piak peng tu hna amah si i a biapi tuk. Kan fa ngakchia cu an zei kan ti la an ngakchiat tuk rih lio level in cun amah tein initiate an tuah kho lo, a hram an thok kho lo. Ka nunnak ah ka bawa ca zei hi dah ka tuah a ṭhat hna aw ti khi an tuak kho lo. Mah ti khan nu le pa nih khan initiate tuah piak hau. Ka fa ma bantuk phun cu na duh maw, bantuk phun cu tuah la ṭha la maw tin a bana bia atu van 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 nun oi te ṭhi hrawng he mu piano tum hna na ual phun sa maw, piano class piano hak wan hna na kai hnga maw, asilo marang yong o hak wan hna na kai hna maw ti i lam nu le pa nih khan lam kawl piak hau. Amah nih khan cun ka nu ma cu kai ka duh ma cu tuah ka duh ti kha an chim men lai lo. Mah nih tuah piak hau. A ngan tikah zeitindah a puai cawm la, zei bantuk na si lai, mi caah Khrihfabu caah ṭhahnem santlai ai chuah khawhnak dingah a lam hi zeitindah ka sial piak lai timi lam sial piak, initiate tuah piak kha a biapi tuk ti kha kan hmuh khawhmi si. Laimi nu le pa tam. tampi nih kan bau biknak cu ka zawn te hi si i i bai hat hna si ti ka duh ka zawn te hi lam sial piak initiate tuah piak hi kan nu le kan pa nih a kan rak tuah piak lo kan nih chan ahcun a kan rak tuah piak lo hika a ṭhumi zong hi nan cio lai tiah ka zumh na nu le na pa nih atu na bo ah hi initiate an rak tuah piak men la lo keimah ṭhirin a bik in keimah ṭhirin cunglei papoh hi cu a kan rak tuah piak lo atu a borte ṭhirin tanglei hrawng cu an rak tuah piak hna la tiah ka zumh le ziah ti cun kan ṭhangcho ve ca khan mu la nu le pa nih hi zawn te hi dai thlang lo khan kan fale hi zei dah va chuak te hna selaw ti i lam sial piak initiate tuah piak te kha biapi tuk ti kha a bik in ka zawn te emphasize van tuah ṭhan ka duh i an thinhung ter hna hlah u timi kha kan hmuh rih i cawnpiak tik hna ah vei lo kha kan thinhungnak kha an cungah bungh sawsawh lo khan zei ruang dah kan chimhhrin zei ruang dah timi the reason kha an fian hau zei ka duh lo ruangah kan cawnpiak amana bia dantatnak kan pek hna zongah an sual an palh ti kan thei dantatnak kan pek chimhhrinnak kan tuah zongah zei ruang dah ti hin kan chimh zei ruang dah ti kha kan fianter peng hna kha a biapi nu le pa kan thinhun sawsawh i kan thinhunnak kha fale cung kan bungh sawsawh kha a sa kho lo a caan caan ahcun kan thinhun caan ahcun fale zeipi pa an va sual lo zongah kan pawngkam i vikvak vikvak an hel an tlik tuk rak hmanh khin ziah na tlik sawsawh ko ti phawk va beng hei ti phun hna kan hmang kan thin a hun chawng si ca khan maw kha bantuk pawl kha tuah lo ding kha a chimmi kha si mah ca cun chimhhrin dan kha a biapi mi cu ka zang khin consistency kan ngeih hau a biapi tukmi consistency kan ngeih hau kan thinhun lio si lo kan thin kan lungthat lio zong si lo in consistency timi hnu a hnu le a hmai ai kalh lo tein kan cawnpiak thiam hna zong kha biapi i kan biakam hna kan let peng lo zong kha a biapi ti kha kan hmuhter i mah khawh cun dantatnak kan pekmi hna Pathian nih a fale dantatnak a kan pek tik ahin chimhhrinnak a kan pek tik ahin chimhhrinnak a kan pekmi hi zeitik a serious tuk maw serious tuk lo timi hi kan tah tik ahcun zeitik hmanh ah over sa bal lo over in a serious bal lo ma cun a bau fawn lo a hlei fawn lo a za co te si a za co kan ti tikah zei bantuk chimhhrinnak na si ti si ahcun kan i ngaihchih khawhnak hnga i a za comi chimhhrinnak khi si i kan lung kan i thlen khawhnak hnga ding i a za comi chimhhrinnak si i a over lomi si i a bau lomi si kha bantuk dantatnak kha hman thiam ngai kha a biapi a bana bia voikhat lawi tlai ruangah a nu zing chin hei ta ko selaw voikhat 12 a nu le pa chimh loin 12 a rak lawi ahcun cu voikhat a nu le a pa lungton lo zan 12 hna na rak lawi tiah thinhar tuk i a fak tukmi dantatnak nak khan zei bantuk a zaco hmailei ah hi bantuk zantlai a lawi lo nak hnga ding ah zeitindah dantatnak kan ser la ti bantuk kha a fak tuk lomi a ding tuk lomi timi a bau lo i a hlei lomi chimhhrin dan te kha a biapi tuk ti kha van chim ka duhmi si i la pariatnak ah kan hmuh khawh rihmi cu an cungah biakam tuah ahcun let lo ding ti si tuah khawh lo ding zong kha bia kamh tuk loin zei kan ti la wrong hope timi a sa taktak lomi ruahchannak zong kha va pek lo kha biapi ngai kan tuah khawh lo ding pi kha va chimh peng zong kha va chimh lo kha a ṭha ngai i kan tuah khawh ding te kha cu tacun zuam law tacun zeiti si paoh tuah piak kana tuah piak la timi van chim cangmi kha cu tlinh khawh tuah piak taktak kha a biapi i nu le pa zong nih khan tuah piak khawh taktak thlen lo kha a biapi tuk ti kha mah nih khan an thinlung an moral vialte kha kan hrawh khawh sual ca khan le pakuanak ahcun fale zawn ruah lo in chungkhar phaisa hmuhnak lawng tuak in fale rian fial lo ding timi khi si i fale ca zongah phaisa kha ui tuk lo in fale kha phaisa kawl hna kha fial lo amah tu kha invest tuah caan ah khan amah cung khan invest kan tuah kha a biapi tuk hmailei ah an nunnak vialte caah ṭhahnem santlaimi investment kha tuah thiam hau i zeitik poah ah organization ca le bu ca le chungkhar ca invest kan tuah tik hin thil le ri le a dangdang nakin minung ca invest kan tuah mi hi a miak a ngan bikmi si ti hi tuchan fim mifim nih cun an chim pengmi si ca mi hi kan zulh khawh ve ṭha ti kha forhfialnak tuah ka duh i a donghnak bik ah cun nu le pa sami nih tuahsernak le chimrelnak hi zohchunh awk tlak si ding in nun a hau ti kha a donghnak bik a biapi bikmi chim ka duhmi si i a biapi tukmi cu fale kha a bana bia kan chimhhrin tik hna ah phone na zoh tuk kan ti nu le pa kha amah nak hmanh kan zoh lo cun sa kho ti lo ma kha cu lungwa chim khawh ngah ti lo Mah khan na ih tlai tuk kan ti zong nu le pa kan ih tlai tuk zong khan sa kho lo. Na thawh tlai tuk kan ti nu le pa kan thawh tlai tuk zong khan sa kho lo. Mah khawh cun na thin hung na thin tawi tuk kan ti nu le pa kan thin tawi tuk zong sa kho lo. Mah ca cun nu le pa nih khan kan nunzia khan langhter hmasa dih kha a biapi tuk i kan fale khi zoh lemang hmanh hna u khua kan um lio zong ah Laitlang lei kan um lio zong ah Rengkun kan um zong ah Korea kan um zong ah kan inn pawng kan pawngkam vialte khi zoh hna u law chungkhar pump a hmangmi chungkhar cu an fale khi automatic in pump an hmang. Hro a hmangmi chungkhar cu automatic in hro an hmang i chungkhar ah na ai na thin tlawmpal te hung ah wai tin na view that na au that in na zai that ahcun na fale cu tlawmpal an van ṭhang cu amah la an au ve la an view ve la. Chungkhar a zai na hman tuk si ahcun kan fale cu tlawmpal an van ṭhang in zai lawng te kha na lak ve la. Kha bantuk kha si ca khan nu le pa hrimhrim hi hmai i a kal i lamsami kan si tikah kan tuahsernak hrimhrim in kan cawnpiak khawh hna hi a biapi tuk i cu bantuk mah tuahsernak bang a cawnpiak khomi nu le pa kan sinak hnga dingah khupbil in Pathian sinah bawmh kan hal hau, zaangfah kan hal hau ti kha van chim ka duh i nihin ni Children Day fale ni hna caah a sunglawi tukmi hin bantuk ni sunglawi ni ah atu bantuk Pathian thawngṭha kan hrawm khawhmi cungah Pathian nih a ṭha timi um si ahcun kan zapi caah a thar in kan Bawipa Pathian nih thluachuahnak rak kan pekpiak hram ko seh. Khrihfa hlabu zat 136 kha kan sa lai i Bawipa pumsa sam le thisen sami kha kan pastor kan cha pastor nih an kan peknak caan sa lai i kan zapi kan hmunhma cio ah kan la ṭhan hna lai. Thla sa hna usih. Pathian nih a kan zaangfah i thlakhat voikhat kan hman tawnmi Bawipa thi le sa ai ah misurhang le changreu hmannak caan ṭha Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan. Hi Bawipa thi le sa kan hman tawnmi a si bantukin nihin ah Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah tipilnak a ingmi fanu fapa vialte, zumtu vialte hmunkhat te ah kan hmangṭi hna lai. Kan caan hman hlan te ah kaa khat hnih te hun chim ka duhmi cu kan hnulei zong ah ka chim bantukin Bawipa thi le sa a si. Hi kong hi zumhnak phunli a um i kanmah lei zumhnak te kha hun langhter ka duh. Kannih cu hi kan hman tikah Bawipa Jesuh Khrih kan cung i kan ca i vailam i a thi a thawhṭhannak a kan dawtnak ruah ṭhannak caah kan hmanmi a si. Kan lak zongah Roman Catholic RC kan um kho men. I RC nih cun tlangbawi nih thla a cam bak in hi Bawipa thi le sa cu a tak ah Jesuh Khrih a thi le sa aa cang ti kha an zumhmi a si i an hman i a dih lomi te kha tlangbawi nih a hman i a tangmi te kha ṭha tein an fim hna. Cucu anmah zumhning a si. Kannih Protestant nih kan zumhmi cu Jesuh Khrih a kan dawtnak ruah ṭhannak caah kan hmanmi a si. Ka nolh ṭhan a si ahcun hi Bawipa thi le sa kan hmannak nih hin vawlei ah kan zawt kan fahnak damternak caah kan hmanmi a si lo. Ti le rawl kan ei kan dinmi cu kan kaa ah kan ei kan dinmi cu kan zumhnak a damtertu khatlei in vawleicung ti le rawl kha mu vawleicung ti le rawl kha kan pum caah kan hman thla kan cam tikah kan pum kan taksa kan thlarau damnak caah tiah kan hman tawn sihmanhsehlaw a ngaingai ti si ahcun Thlarau lei i kan zumhnak a damnak ding ca cu zei a si? Hnatheihnak in zumhnak cu theihnak in a ra. Cu theihnak in kan zumhnak kha aa sersiammi a si. Ti le rawl kan ei kan dinnak nih khan kan zumhnak kha a sersiam lo. Cucu vawleicung ti le rawl a si. Bawipa thi le sa kan hman tik zongah Jesuh Khrih nih a kan cahtakmi Cathiang kha fiang tein kan lung a fian i zumhnak te i zumhnak te he kan hman ding kha hika hmun ah sawm kan duhmi hna a si. Cathiang ka rel lai i keimah nih thla ka hun cam lai. Cu dih in hika ah changreu kan hmang hmasa lai. Hika ah cu dih in misurhang kan hmang lai. Thawhlawm kholhnak a si lai. Thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Jesuh nih khan annih cu biatak kan chimh hna. Mi Fapa ka sa hi nan ei lo i ka thi hi nan din lo ahcun nan chungah nunnak nan ngei kho lai lo. Ka sa ei i ka thi a dingmi paoh nih zungzal nunnak an ngei i hmanung bik ni ah nunnak ah ka thawhter hna lai. Zeicahtiah rawl taktak cu ka sa hi a si i din awk taktak cu ka thi hi a si. Ka sa ei i ka thi a dingmi paoh cu ka chungah an nung i kei zong an chungah ka nung ve. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah! Lianngannak in a khatmi kan bia kan Pathian, na dawtnak cungah kan i lawm. Bawipa, CMC chungkhar na kan dawt, fanu fapa na kan dawt. Zarhtinte Bawipa Pathian, vawlei harnak chungin na kan khamh i dawnkhantu um lo tein atu caan tiang zong na biakinn thiang ah nangmah sin na kun thlacamnak caan ṭha na kan pek, thangṭhatnak caan ṭha na kan pek, kan thilri ṭhumhnak caan ṭha na kan pek. Cu lawng hmanh si loin Bawipa, thlathar zarh in kan hman tawnmi atu ah May thla nili ah Bawipa na kan cahtakmi na thi le na sa ai ah mitsurhang le changreu hmannak caan ṭha na kan pek caah na cungah kan i lawm. Bawipa Pathian, nihin ah hi na kan cahtakmi na biakam hi zumhnak in a hmang dingmi kan si. Bawipa vailam cung i Bawipa na kan khamhnak, na kan dawtnak, kan caah zuahtami, chiahtami zeihmanh ngei loin a dih umnak in na kan peknak, na kan dawtnak kha ruah ṭhannak ding caah kan hmanmi ni biakam na thi le na sa a si. Bawipa Pathian, nangmah tu nih kan pumpak, kan nunnak, kan zumhnak innka kan on hram law, nangmah tu nih hmunhma la hram law, Bawipa zarhkhat chung, thlakhat chung a kum in Bawipa kan ṭhut kan dirnak ah nangmah kan sin in a ummi, kan chungah na ummi, na chungah kan umnak a kan hngalhter ṭhantu na thi le na sa an can nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Nihin ah Bawipa na hmaika ah a dirmi na fale hi khokheng tawng dingah Bawipa kan sinak vialte, Kan chambaunak, kan sual, kan palhnak vialte nangmah tu nih kan ngaithiam hram ko sawh. Nihin ah na fale hna hi kanmah sinak in chambaunak nih an zumhnak a dertertu, dawntu, phentu ah an si nakhnga lo Bawipa Pathian, ngaithiamtu Pathian, zaangfahtu Pathian na sinak kha kan cungah kan zaangfah hram law, hite Bawipa kan tonghmi le an kut cungah an phanh i an hman tikah Bawipa nangmah he an i pehtlaihnak ah bawmchantu ah santlai lo kan nunnak kan sining hi nangmah tu nih thianter law thluachuahnak pe hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Kan nunnak kan caan kan sining vialte na kut cung chanh ṭhan buin Khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Nihin i kan pek chinmi hna cawnpiaknak cu kan Bawipa Jesuh Khrih sinin kan hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha an rawi zan ah chang kha a lak i Pa Pathian sinah thla a cam dih hnu ah a cheu. Hihi nan ca i ka khuaimi ka pum a si, keimah philhlonak caah rak hmang u, tiah a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah an ei dih in hrai kha a lak i, hihi nan ca i ka thletmi ka thisen a si, keimah philhlonak caah rak hmang u, tiah a ti hna. Nihin ah ṭuanvo ngeitu nih a kan phawt lai i hmunkhat te pumpak thlacamnak he kan hmangṭi te hna lai. Nunnak rawl ka pe tuah, maw ka Bawipa. Bang khan ka thlarau. Tinco awk asinain hrelh sualmi, hlawtthlau sualmi um si ahcun kan kutte kan rak hliar lai, kan in phawt ṭhan hna lai. Kan tinco dih a si ahcun Jesuh Khrih nih a kan cahtak bantukin a kan dawtnak ruat ṭhan buin pumpak thlacamnak he hmangṭi hna u sih. Amen. Ka sualnak zei in thiang lai, Jesuh thi lawng in a thiang ko. Zeidah a ka damter lai? Jesuh thi lawng in ka dam lai. Mawthletmi sung bik thi, hurha bang rantertu, cerhti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual thian awk caah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual ngaihthiam awkah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Mawthletmi sung bik thi, hurha bang rantertu, cerhti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual ca in tu ah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Atu tiang zei ka hlei lo, Jesuh thi lawng in a thiang ko. Mawthletmi sung bik thi, hurha bang rantertu, cerhti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Ka ruahchan lungnemnak ca Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah mi ding sinak ah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Mawthletmi sung bik thi, hurha bang rantertu, cerhti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah thianter awk caah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual ngaihthiam awkah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Mawthletmi sung bik thi, hurha bang rantertu, cerhti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual ca ing tu ah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Atu tiang zei ka hlei lo, Jesuh thi lawng in a thiang ko. Mawthletmi sung bik thi, hurha bang rantertu, cerhti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Tinco awk a si natein tihang a si ruangah thlet sualmi, thlau sualmi, vaivonh sualmi um si ahcun kan rak in phawt ṭhan hna lai. Kan dihlak in kan tinco a si ahcun Jesuh Khrih nih nan ca i ka thletmi ka thisen a si, keimah philhlonak ca rak hmang u a ti bantukin pumpak thlacamnak he hmunkhat te hmangṭi hna u sih. Lianngannak in a khatmi kan bia kan Pathian, Bawipa na kan dawtnak cungah kan i lawm. Kan sual cuahmah lio caan zongah Bawipa a kan ngaithiamtu nangmah na si. Eden dum in sualnak cu minung pakhat ruangah um hmanh sehlaw, chiarserhnak chungah lut ko hmanh ah si law, vailam i na kan tlanhnak thawngin a thiangmi le cohlan awk a tlakmi na fale zumtu zungzal nunnak tingco dingah na kan ser caah na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Nihin ah na thi le na sa a hmangmi vialte fanu fapa vialte hna kan sualnak ngaihthiamnak ding caah Bawipa na biakam a hmangmi kan si. Nihin ah na biakam hi kan hmannak thawngin aa hrawmmi kan si. Bawipa cohlanmi, thluachuah pekmi, Bawipa na fale kan sinak hi nitin kan nunnak ah kan hmaika ah Satan ral a um tikah Bawipa Pathian cu rianṭuannak kan chungah a um tikah teitu ah Bawipa a kan sertu si hram sehlaw thlakhat voikhat te kan hmanmi te nih hin Bawipa kan zumhnak a thar chuah i na kan dawtnak a thar in a kan ruahter ṭhantu a si nakhnga zong thluachuahnak kan pekpiak hram ko sawh. Kan nunnak kan caan kan sining vialte na kut cung chanh ṭhan buin khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Tu caan ah cun kan lakah harsami hna caah thawhlawm kan peknak caan a si lai. A rawkmi kha hlawm tuah, thi deng zohkhenh tuah, sualnak thlan in zaangfah in hung chuak tuah. A palmi kha hram tuah, a rilmi tung tuah, ai Va chim tuah, a rawkmi kha hlawm tuah, thi deng zohkhenh tuah, Jesuh tlaihchannak nih an khamh hna lai. Sualnak ngaihchihmi fa a ngan ko rih hna. Amah bia zei ah an rel lo nain lungtak in va sawm tuah, nem tein sawm tuah. An zulh ahcun ngaihthiamnak an hmuh lai. A rawkmi kha hlawm tuah, thi deng zohkhenh tuah. Jesuh tlaihchannak nih an khamh hna lai. Mi lungthin chungah khan rul hreu aa hrul ca thihnak le rawhnak nih khan a uk cang. Sihmanhseh dawtnak in na tongh hna ahcun a rawk cia lung kha a nung ṭhan ko lai. A rawkmi kha hlawm tuah, thi deng zohkhenh tuah, Jesuh tlaihchannak nih.